Hamımızı hürmetli юбилярдары, көркем байрамдарын билделәүселәр. Байрам көне елмайып баккан кояштың матурлыгы, табигатьнең ямьлелеге менән бергә күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәт, өегезгә именлек алып килһен. Һәр вакытта ла бүгенгеләй көлә, сирле, сибәр, ягымлы булып дөньяны бизәп торыгыз. Кәеф күтәренкелеге күңелле байрам көндәре теләп, һеҙҙе ихлас күңелдән музыкаль программаһында сәламләйбез. Һәм йырлы моңлы бүләктәребеҙҙе тапшырырға ашығабыҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле редакция тип башлана беренсе хат юлдары. Беҙгә был хатты Салауат ҡалаһынан Ләйсән Баһаутдинова яҙып ебәргән. Ошо көндәрҙә беҙҙең ғаиләлә оло байрам, 7 ғәйнүар көнде Ишембай районы Атнай ауылында йәшәгән ҡәҙерле кешебеҙ, яратҡан атайыбыҙ, еҙнәбеҙ Усманов Ғәлинур Риф улы 60 йәшлек күркәм юбилейын билдәләй. Ул Ишембай районының хозур тәбиғәтле Атнай ауылында 5 балалы ғаиләлә 3нсе бала булып донъяға килә. Бик тәртипле, сабыр холҡлы, тәрбиәле булып үҫә ул. Мәктәпте тамамлағас, һөнәрселек училищеһында уҡып тракторсы һөнәренә эйә була. Тыуған ерҙән тартыу көсө ҙур була шул. Хәрби хеҙмәттән ҡайтҡас, тыуған ауылда шофер булып урынлаша. Хеҙмәт юлын колхозда башлай. Ошо ауылда йәшәгән, йәштән үк яратып йөрөгән. Уны хәрби хеҙмәткә оҙатып көтөп алған ҡыҙ апайыбыҙ Шәүрә Әхмәтша ҡыҙы менән өйләнешеп донъя көтә башлайҙар. Йәш ғаилә өй һалып сыға. Мөхәббәт емештәре булып бер-бер артлы 2 ҡыҙҙары. Һеңлеләребеҙ Уралия һәм Юлия. Улдары ҡустыбыҙ Вәкил донъяға килә. Донъя уларҙы ошо ҡыҫҡа ғүмер эсендә төрлө һынауҙар аша үткәрә. 1994 йылда фажиғәле хәл арҡаһында етем ҡалған 2 ҡыҙҙы, яғни мине һәм һеңлем Сәрияны алып ҡарарға тура килә уларға. Еҙнәбеҙ бер һүҙһеҙ беҙҙе үҙ ғаиләһенә ҡабул итеп, беҙ 5 балалы ишле ғаилә булып йәшәй башланыҡ. Ниндәй генә ҡыйынлыҡтар аша үтергә тура килгәндер ҡәҙерлеләребеҙгә, быларҙың барыһын да үҙҙәре генә беләләр. Әммә беҙҙе 5 балаға белем биреп, үҙ аллы тормош юлына баҫтырҙылар. Әле гендә барыбыҙ да ғаиләле, үҙ тормошыбыҙ бар. Мин Салауат ҡалаһында башланғыс кластар уҡытыусыһы булып эшләйем. Тормош иптәшем Азат менән 2 бала тәрбиәләйбеҙ. Уралия һеңлем менән Вәкил ҡустым да ғаиләләре менән ошо ҡалала йәшәй. Сәрия һеңлем ғаиләһе менән Өфө ҡалаһында төпләнгән. Юлия һеңлем Флүре кейәү менән Ишембай ҡалаһында көн итә. Һәр ир-егет 70 төрлө һөнәр эйәһе. Еҙнәбеҙ хаҡында ла шулай дип әйтергә мөмкин. Ҡулынан килмәгән эше юҡ уның. Күп йылдар колхозда тракторист булып эшләй. 10 йыл тирәһе бригадир вазифаһын намыҫлы башҡара. Әле гендә ауыл мәктәбендә оператор булып тир түгә. Апайыбыҙ менән тырышып донъя көтәләр. Уны уңғанлығы, эшсәнлеге өсөн дә ауыл халҡы ихтирам итеп тора. Уға ярҙам һорап килгән бер кешене лә буш сығармай, ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә тырыша. Ауыл кимәлендә бик тә абруйлы кеше яҡыныбыҙ староста вазифаһында башҡара. Абый улының тырышлығы менән матур ауыл конкурсында ауылыбыҙ беренселекте алды. Ауылда донъя көтөү еңел түгел, үҙенең эшенән ҡәнәғәтлек, тыуған тупрағынан көс ғәйрәт алып йәшәгән еҙнәбеҙ ауырлыҡтар менән иҫәпләшмәй. Һәр тыуған көнгә ҡыуанып йәшәй. Шуның өсөн донъяһы йәмле, бәрәкәтле. Еҙнә, һиңә йәшәүҙән мәғәнә һәм йәм табып, ауыры һуҙлауҙарға бирешмәй, яҙмыш артынан оҙон-оҙаҡ ҡыуырға яҙһын. Киләсәктә лә йөҙөң нурлы, күңелең тыныс, көр эшләгән эштәрең уң, рухың ныҡ булһын. Тормошобоҙҙо йәмләп, ҡотон һаҡлап, беҙ үҫкән йорттың утын һүндермәйенсә, апайым менән бәхетле ҡартлыҡта йәшәгеҙ. Киң күңелле, сабыр йөрәкле, хәстәрлекле, һәр беребеҙ тураһында ҡайғыртыусан кешебеҙҙе фәрештәләр генә һаҡлаһын.
Ходай именлектән айырмаһын дип иң изге теләкләрен тормыш иптәшегез Шәүрә, кызларыгыз Ләйсән, Уралия, Юлия, Сәрия, улыгыз Вәкил, кияүгез Азат, Ринат, Флүрә, Рәмиз, киленегез Лилия, яньянсәрләрегез Гөлия, Розалина, Диана, Зәлия, Камила, Әминә, Асыл, Арыслан, Арсын, Алан юллай. Сираттағы йылы өстәлекле тәбрик хатын тыңлау өсөн экран алдына Гайсина Аллабирдина Өміршибә Рафкат кызын сакрабыды. Кадерле кешебез 1963 елдың 6 гыйнварында Учалы районының Истамгыл авылында Рафкат һәм Фәридәнең 6 балалы гаиләһендә 6-нчысы булып дөньяга килә. 5 малай арасында бер бөртек сәскә булып матур гаиләләр үтеп буй җиткерә. 3-нче классты тамамлагач Уральск авылына йөреп укый. 1982 елда ошо мәктәпте тик 4-ле һәм 5-ле билдәләренә генә тамамлай. Шулай да югары белемгә ынтылмай Учалы калаһында машина корамалдары операторы һөнәренә укып сыга.
Учалның қатырға рубероид заводында эшләй. Егәрле кешенең кулы етәү тигән кеүек, штукатур маляр һөнәрендә үзләштерә ул. Тормыш елдәре кушыгы буенча Мөршидәбез Хабаровск өлкәһенә лә барып сыга. Унда 5 елы яшәгәч, тыуган яктары, тыуган авылы үзенә тарта. Бер эштән дә куркып тормай егәрлебез билдәле Байрамгыл совхозында яшелсә баксаһында, иген складында ашханала быдау караусыла булып тир түгә. Һәр эште лә еренә yetkirib башкарганына күрә үзен хезмәттәшләре лә ихтирам итеп тора. Ошо ук Истанбул авылында үзенең тормыш иптәше Әхмәр Гайсин менән өйләнешеп, 2 кызга, Ләйсәнгә һәм Альбинага гомер бүләк итәләр. Бер ияндәр Диана, 4 ияндәре Арсен, Марсель, Камил Айдарды тәрбияләшәләр. Улар кадерләрдән дә кадерле балаларны ныклы терәк. Тормыштың барлык авырлыкларын бергә күтәреп, мал-туар асрап аяктарында ныклы басып торалар. Буш вакытында Мөршидәбез күңел искәлекләренә бирелеп, каләмдә тибрәтә. Авылда узган сара мәҗлесләрдә уның шигырьләре менән бидәйдәр, өйдәктә ишек алды тулы сәскәләр. Кайткан балаларына, хәл белешергә килгән тугандарына, дус-иштәренә һәр вакыт тәмле ризыклары өстәл тулы. Йөзе якты якынымдың. Шулай ук Истанбул авыл клубы эргәһендәге Әхирәттәр фольклор оешмаһының алыштырган агзаһы ул. Барлык якындары, балалары, тугандары, классташтары исеменнән Игелин касабаһында яшәүче классташы Гөлшат Гыймранова Ишемгылова котлай. Якынымдың олы юбилей менән котлап, йырда тапшырһагыз дине ул. Киләһе йыр фәкать һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз. Dilmey üte yüreklerdi ernetip ötüp kimderdir mengelikке gider yoktu dünyalarga bir tuğaz yeşerge inip uyganısın yoktu dünyalardan kim tuygan Yaşet Xuda yüzleri tulğanısın Təqdirdir yazılğan mağayğa Urab ötüp bulmay yazmışdı Bəxit üsün yerge tuğanıbız Gülge kumerisi turmuşdu Yaktı dünyalarga bir tuğaz Yeşerge inip uyganısın Yaktı dünyalardan kim tuygan Yeşet Xuda yüzler tulğanısın Bulağım Bütmehin dünya meşakkatı İsen hav bulğanda tuğanıdar Yaşauderdin şunda rəxəti Yaktı dünyalarga bir tuğaz Yeşerge inip uyganısın kim tuygan Yaşet Xuda yüzleri tulğanısın Yaktı dünyalarga bir tuğaz
yüzler tulğanısın. Yoqtu dünyalardan kim tuyğan, yaşat Xudoy yüzler tulğanısın. Һеҙҙең тапшырыуығыҙҙың һәр сығарылышын ҡыҙыҡһынып ҡарап барам. Башҡортостан 24 телеканалын дуҫтар, туғандар менән бәйләнеш сығанағы тип күрәм. Һәм бөгөн байрам программаһынан файҙаланып, яҡындарымды яңы йыл менән ҡотларға теләйем тип яҙа Рима Нурихан ҡыҙы Шәймәрҙанова. Яңы ғына тыуған 2023 йылға яҡты өмөттәр бағлап, тәү сиратта тормош иптәшем Флорид Мансур улы Шәймәрҙановты тәбрикләйем. Ҡәҙерле кешем менән бергә 35 йыл ғүмер итәбеҙ. 2 ҡыҙ, 1 ул үҫтереп аяҡҡа баҫтырҙыҡ. Ул үҙе Нуриман районы Сандар ауылында ишле ғаиләлә тыуып үҫкән. Эшһөйәр, тәрбиәле, итәғәтле, иғтибарлы кеше. Ғаиләбеҙҙең тотҡаһы минең терәгем. Яҙмышыма рәхмәтлемен. Алда тағы ла күп бәхетле йылдар көтһөн беҙҙе тип ғаилә именлеген теләйем. Ҡыҙҙарым менән улыма, кейәүҙәремә һәм йәндәремә уңыштар юлдаш булһын. Бәхеттәре, тәүфиҡтәре менән бәрәкәтле тормошта ҡуйған маҡсаттарына өлгәшеп, уңыштар ҡаҙанып, беҙгә һөйөнөстәр генә килтереп йәшәһендәр ине. Йәнә ҡотлауҙарымды туғандарыма, Өфөлә йәшәгән бер туған апайым Тәнзилә Нурихан ҡыҙы Юлдашеваға һәм уның балалары ҡыҙы Гөлнара менән улы Рөстәмгә, бер туған ағайым Нуриман районы Иҫке Бүрес ауылында йәшәгән Рәжәп Нурихан улы Яҡуп менән еңгәм Мәрйәм Миңлеүәли ҡыҙына юллайым. Яңы Бүрес ауылында йәшәгән 2 туған апайым Флүзә менән туғандарымды, Благовещен районы Илек ауылындағы 2 туған апайым Флүрә менән Езнәм Хәмитте, Ғафури районы Родина совхозында көн иткән 2 туған апайым Ғалия менән Езнәм Рәфҡәт, Зөлфиә Ирек һәм уларҙың балаларын, шулай уҡ Өфөлә йәшәгән ҡоҙағыйҙарыбыҙ Зөһрә менән Рауилды һәм уларҙың балаларын ҡайнар ҡотлайым. Ҡоҙағыйыбыҙ Светлана менән өләсәй Тамара Александровнаны, кейәүбеҙ Александров Раштыуа байрамы менән дә тәбрикләйем. Байрамдар мүбәрәк, туғандар берҙәм, донъялар имен булһын тигән теләктәремде һәр уҡыған доғамда иҫкә алам. Шундай ихлас тапшырыу, шул тапшырыу аша күңел түренән юлланған хистәремде тапшырыу мөмкинлеге өсөн рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле редакция. Яңы йылда ла яратҡан телеканал менән ихлас күңелдән аралашырға ятһын. Ихтирам менән Рима Нурихан ҡыҙы Шәймәрҙанова була. Шулай уҡ бәләкәс Данияр да шиғыр юлдарын әҙерләгән. Веточки пушистые, бусы щербистые, верхушки звездочка, звездочка яркая, лучистая. Беләм, башҡа ҡабатланмаҫ, бер кем инде миндә ярата алмаҫ, исемеңде уйлап ҡанатламаҫ, был төн беләм, башҡа ҡабатланмаҫ, уйҙар һәм мин был төн ҡосағында, хәтирәләр йыл сағында. Уйҙар аҙым итер, уйҙарымда йәшлек яҙым етер, хыялдарым яндарыңа китер, саҡырымдарҙы уйҙар аҙым итер, уйҙар һәм мин был төн ҡосағында, хәтирәләр йыл сағында, килә ҡалаң ялҡын һүнәрмәк, хистәр терәйе булһағына.
мине күрһәң әгәр, сыҡма берүк яндарыма сәфәр. Миңә етә төштәге саф мәлдәр, төштәремдә хыялдарым зәңгәр. Уйлар һәм мин был төн ҡосағында, хәтирәләр һөйөү сағымында. Килә ҡалһаң, ялҡын һүнәр һымаҡ, хистәр тереһе булғағына. Уйҙар һәм мин был төн ҡосағында, хәтирәләр һөйөү сағымында. Килә ҡалһаң, ялҡын һүнәр һымаҡ, хистәр тереһе булғағына. Хистәр тереһе булғағына. Хистәр тереһе булғағына. Сөюдән башлана юлбашым, син минем бәхетем дөньясы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Бер ҡағылсаң да миңа, аруларым басыла, йылмайыуың да җанға дауа. Иркәгелкәйем дигән, сөйү тылсымға күмгән, син миңа сулар һауа. Сөюдән башлана юлбашым, син минем бәхетем дөньясы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Сөюдән башлана юлбашым, син минем бәхетем дөньясы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Башҡалар кирәк түгел, дип җырлый ярсу күңел, бу җырымны ҡошлар отҡаннар. Сиңа дип аталғанын, иңдә матур булғанын, барлык җиһанға таратҡаннар. Сөюдән башлана юлбашым, син минем бәхетем дөньясы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Сөюдән башлана юлбашы, Син минем бәхетем дөньясы. син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Сөюдән башлана юлбашы, син минем бәхетем дөньясы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Син бит ул бәхетем ҡояшым, мәңгелеккә ғүмер юлдашы. Беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған тормош иптәшемде, хөрмәтле һәм яратҡан әтейебеҙҙе, ҡарт әтейебеҙҙе, Радик Рифулы Вагаповты күркәм юбилейы 60 йәшлек ғүмер байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ дип башлана киләһе хат юлдары. Ул Ғафури районы Туғай ауылында 1963 йылдың 6 ғинуарында донъя ап-аҡ ҡарға күмелгән миҙгелдә Риф Баймөхәмәт улы һәм Нурия Хатип ҡыҙының ғаиләһендә беренсеһе булып донъяға килә. Яҡыныбыҙға 5 йәш булғанда ғаиләләре менән Салауат ҡалаһына күсеп киләләр. Ҡәҙерлебеҙҙең бала сағы үҫмер йылдары ошонда үтә. Эш һөйөүсән, ата-әсәһенә ярҙамсыл булып буй еткерә.
Мәктәпте тамамлагас 1972 елда комбинаттың һөнәрчелек училищесында укырга ине. Ә 2001 елда укуын уңышлы тамамлап, электромонтер һөнәрен алып, комбинатта хезмәт юлын башлап ибәрә. Ошо ук елдың көбендә якыныбыз әрме сафына алына. Алып Германияла 2 ел намыслы хезмәт итеп кайта. Яхшы хезмәте өчен ул командирларның мактау хаты һәм грамоталар менән дә бүләкләнгән. Әрменән һуң кадерлебез Калалагы Быяла заводында электромонтерсы булып эшкә урынлаша. Шунда ук безнең әсәебезне осрата, яшьтәре танышып, бер-беренә гашыйк булалар. Газизләребез 1925 елда гаилә корып ибәрәләр. Бер-бер артлы 2 улдары мәхәббәт имештәре Рөстәм һәм Руслан дөньяга килә. Кадерлебез 1992 елда Транснефть компаниясының Туймазы нефтепроводы оешмасына эшкә күсә. Шуннан бирле үз һөнәренә тугры алып 25 ел ошо оешмала тырышып эшләп йөри. Үз эшен белеп, yerine yetkirib, намыс белән башкара ул. Уның бик күп мактау грамотлары, рәхмәт хаттары буны дәлилләп тора. Эшендә хезмәттәшләргә үзен ихтирам итеп, хөрмәт белән карайлар. Газиз кешебезнең хезмәт стажы 40 ел. Киң күңелле, һәр вакыт тугандарына, якындарына ярдәмгә килергә әзер булган, керек сакта талапсан да була белгән, безгә терәк таяныс булган атайыбызны, карт атайыбызны без бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Уга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без тормыш иптәшем белән 2 улыбызны үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардык. Хәзер уларның икеһе үз гаиләләре белән гөрләтеп дөнья гүдәләр. Яраткан үз яныбызны яратып сөйп туя алмайбыз. Ошо улы юбилей уңайынан кадерле тормыш иптәшемә яраткан һәм хөрмәт иткән атайыбызга, карт атайыбызга һау сәламәт булып, балаларыбызның уңышларына, ияндәренең бәхетләренә куанып, тигезлектә, тынычлыкта бәхетле озын гомер кисәргә насыйп булһын. Гомерде бит елдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булһын һиңә гомергә. Иң изге теләктәр менән бөтә тугандары, якындары исеменнән тормыш иптәше Фәридә, улдары Рөстәм, Руслан, килендәре Марина, Альбина, иян-янсәфәре Артем, Эмиль һәм Аделина.
Yavrınlı bürkütlerge qamat mine İngler üstüne zenger kukti boydan boyga Yadmışkın alar şuldur kütülü zattın Yengine heli utta heli uyga İriye gittin yaşın hana baydan Ekkuri hetken işin hınmaydan Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydan Ak yavrınlı bürkütlerge qamat mine Yonda dalıp düşersin tığan yerge İyileşterin utfisteri yitemilu Yaptı gel olasın irmeni tigen irge İriye gittin yaşın hana baydan Ekkuri hetken işin hınmaydan Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydan Ak yavrınlı bürkütlerge qamat mine Kursalarga gaziz halkın tığandarım Ağırhını alıp qaralar qamanıp Yadırıtsın indey gamel kılgandarım Yürüye gittin yaşın hana baydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Yürüye gittin yaşın hana baydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Qadirli ihlas күңелдән тапшыру хезмәткәрләре 5 гыйнварда безнең апайыбыз Маһира һәм ятнәбез Миннур Кәримовларның бергә гомер итүләренә 50 ел. Якындарыбызны ошо күркәм гомер байрамдары белән тәбрик итәргә теләйбез дип башланып китә сираттагы хат юлдары. Апайыбыз Ишембай районы Гүмәр авылы кызы, ятнәбез Гафури районы Ташбүкән авылы егете. Улар Стәретамак калаһында кулга-кул тотынышып гомер итәләр. Күпселек вакытларын Ташбүкән авылында емеш-еләк, яшелсә, матур-матур сәскәләр үстереп, безне хокландырып, дәртләндереп яшәйләр. Улар балаларына терәк, тугандарына өлге. 1973 елның 5 гыйнвар көнне 50 ел элек тәүдә Ишембай районы Гүмәр авылында, адакы Гафури районы Ташбүкән авылында ике матур яшь кыз һәм егет безнең апайыбыз Маһира һәм ятнәбез Миннур Кәримовлар гөрләтеп никах туйларын үткәрәләр. Улар икеһелә хезмәт юлын Стәретамак калаһында химия заводында башлап ибәрәләр. Өйләренә яметтәп кызлары Лилия, унан һоң улдары Илнур дөньяга килә. Артабан Кәримовлар гаиләһе Сибир яктарына, Якут Республикаһы Удачный калаһына күсеп китеп, озак елдар намыклы хезмәт итеп, инде хаклы ялга сыккас туган яктарына әйләнеп кайталар. Кайда гына эшләһәләр дә, апайыбыз Маһира, ятнәбез Миннур мактауларга лаек булып, безгә тугандарына өлге булып калдылар. Үз кулдарыннан Ташбүкән авылында өй халып, әле гендә апайыбыз менән ятнәбез итәпһез ханһыз агастар, матур-матур сәскәләр, яшелсәләр үстерәләр. Улар бар эштелә кәңәшләшеп, yerine yetkirib башкара торган кешеләр.
Biz ular менән сикһеҙ ғорурланабыҙ. Улар беҙҙең кәңәшселәребеҙ, ярҙам кәрәк булған саҡта ярҙамсыларыбыҙ. Балаларына ныҡлы терәк, йәндәренә үрнәк булып матур донъя көтәләр. Беҙҙең ҡәҙерләребеҙгә Хоҙай оҙон ғүмер, сәләмәтлек насип итһен инде. Бәхетле пар, өлгөлө атай, әсәй, йомшаҡ күңелле өләсәй һәм олатай, иғтибарлы ул һәм килен, хөрмәтле апай һәм еҙнә. Бына кем улар беҙҙең өсөн. Яҡындарыбыҙҙы матур юбилейҙары, алтын туйҙары менән ҡотлап, беҙҙең исемдән бүләккә йырҙа тапшырһағыҙ бик рәхмәтле булыр инек дип тәбрик хаттарын йомғаҡлай туғандары Венера, Гөлнур, Гөлшат, Рәсимә кейәүҙәре һәм уларҙың балалары Лилия, Эдуард, Илнур, Динара һәм йәндәре. Хәҙер яңғыраясаҡ йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Йондоҙҙарға ул донъяны белгәнемдән алып, һинең барлығыңды мин беләм. Һинең барлығыңды мин беләм.
районы Әлке авылында яшәүсе кадерле атайыбыз, олатайыбыз, туганыбыз Кәрим Фәрәис Тимербулат улын 70 яшьлек күркәм юбилей менән котлайбыз. Һин безнең терәгебез, таянысыбыз, бараһы юлыбызны яктыртусы маягыбыз. Кадерле кешебез, безгә бүлгән игътибарың, хәстәрең өчен зур рәхмәт һиңа. Һинең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һәркем өчен урын бар. Һин безнең өчен яхшылык, гаделлек үлгеһе. Һин һөюең, хәстәрең безне һәр вакыт йылытып тора. Тормышыңа кояш нурларынан гына торһын, һаулыгыңны, кәйфең күтәренке булһын. Гел шундай яшь, матур, киң күңелле булып кал. Балаларыңдың, ен-еңсәрдәреңдең игелеген күреп, әсәйебезләре Акшур кызы менән бер-берегезгә куаныс, терәк, ышаныс булып, озак гомер итегез. Кадерле кешебез, артабанда төсле рухлы, олы йөрәкле булып калуыңды теләйбез. Бүгенге матур көндә һиңа булган ихтирамыбызны, хөрмәтебезне белдерәбез. Һаулыктың иң ныклыһын, таң елдәрнең надлыһын, күңел тыныслыгы сикһез бәхеттәр теләйбез. Киләсәктә барыбызга ла бергә тату һәм бәхетле яшәргә ятһын. Корыстай ныклы һаулык, озын гомер, ак бәхеттәр, ян тыныслыгы, барлык өмет хыялдарыңдың тормышка ашуын. Әсәйебезләре Акшур кызы менән исәнлектә, һаулыкта тигез гомер итеп, балаларыңдың изгелеген күреп, уларга терәк таныс булып, безне куандырып, кайгы хәсрәтһез озын-озак яшәргә ятһын әле. Йөрәкләрдән сыккан назлы һүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, якты матур тормыш, бездән һеҙгә әйтер теләктәр. Пар имәндәргә үк яшәгез һеҙ, ата-әсәй һәр саҡ берләшеп, яҙҙар һайын ҡайтҡан пар аҡҡоштар осһон әле һеҙҙән көнләшеп. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарығыҙ, кейәүҙәрегеҙ, улығыҙ, киленегеҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ, барлыҡ туғандарығыҙ исеменән ҡыҙығыҙ Изольда ҡотлай. Tormuş atayım Hindi tatayışı dünyalardın Gururluğu bulup yaşayın Tigir bulmay şul tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hindi tatay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezdi sığardın Ol yolga bezdi sığardın Bir işe kurma atay bir işme Tormuşu bıktınız hin bulğaz Bed yenger bed davul burandardı Küslü ruhlu atay hin bulğaz Sigir bulmay şul tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezdi sığardın Ol yolga bezdi sığardın Balasakka alıp qayta atay Hinin nazlı yılmayılarım Yılılığın toyup yuvanabız Atay hinin altın kuldardın Sigir bulmay şul tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezdi sığardın Sigir bulmay şul tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit
Yetti yattar inek giyse, yetti yol sattarında. Osraştıkta güye ostuk, yetti gök katlarına. Kütüp durgan büvüyü, yetti yol sattarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Kütüp durgan büvüyü, yetti yol sattarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Güneşler artık yine kırgırgına iyileşti. Yutulu qarашtardı bir-birine iyileşti. Kütüp durgan büvüyü yetti yıl sattarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Kütüp durgan büvüyü yetti yıl sattarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Yetti yattar inek giyse, Yok yattar bulmagandı. bu kadar yıldır aşa, selamlar yollagandı. Kütüp durgan büvüyü yetti yıl sattarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Kütüp durgan Büvüyü yetti yıl sattarında. nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Nasip bulgan bit yanırga, mühabbet tuttarında. Kila saat, kila saat. Kila saat, kila saat. Kila saat, kila saat. Tik tak, kila saat. Vaqt sırnap aldı meni. Alga sırnap alıp ustu. Tıpırsınıp kaldır tinin. Tıpırsınıp kaldır tinin. Tik tak, tiki tak, kila saat. Vaqt yönün ile saat. Ut ursuktan usuk vaqt. Kul ayaktı bile yahat. Kila saat, kila saat. Kila saat, kila saat. Kaldır dinim aşıkmayın. Kul kıymagan işim baytak. Balam büyüyüp duyayım. Tukta vakit kiri kaytan. Tukta vakit kiri kaytan. Tik tak, tiki tak, kila saat. Vakit yönün ile saat. Kul ursuktan usuk vakit. Kul ayaktı bile yahat. Kila saat, kila saat. Kila saat, kila saat. Vakit kadrin bilmegenge Kurhatemi udinin küssün. Yumgaqtanısın hangiken. Kalgan işti bitirirsin. Kalgan işti bitirirsin. Tik tak,
тики-тики-так, килә сәгать. Вакыт йөнен иләй сәгать. Ул орсыктан тосып вакыт. Ул аяқты биләяһәт, биләяһәт. Тик-так, тики-тики-так, килә сәгать. Вакыт йөнен иләй сәгать. Ул орсыктан тосып вакыт. Ул аяқты биләяһәт, биләяһәт. Тики-так, тики-тики-так, тики-так. Килә сәгать, килә сәгать. Тики-так, тики-тики-так, тики-так. Килә сәгать, килә сәгать. Килә сәгать, килә сәгать. Тики-так, тики-тики-так, тики-так. Килә сәгать, килә сәгать. Хандуғастар, хандуғаста баға, берге хайрай таң туғас. Андуғастай хайрай кәнгәндәр, өҙөлөп өйөр йәр булғас. Андуғастай хайрай кәнгәндәр, өҙөлөп өйөр йәр булғас. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Андуғастар андуғасқа қарай, күгәрсенде күрләмәй. Минең йәнем һине көпөйә, башҡаларҙы эҙләмәй. Минең йәнем һине көпөйә, башҡаларҙы эҙләмәй. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Күңел тына йәндәр иреп китә, андуғасты тыңлағас. Дөнья матур йәшәү йәмле икән, бер-береңде аңлағас. Дөнья матур йәшәү йәмле икән, бер-береңде аңлағас. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Яндарында бар булғанда, ситтән йәрдәр күреләмә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Андуғастай матур ғүмер, яды һәммә бергәлә. Яды һәммә бергәлә. Яды һәммә бергәлә. Беде бергә беде йылы менән йыл арахында. Минут менән минуттарның ҡарашында. Аҡ нурға сумған ер йөҙө, аҡ нурға йорта. Үҙе бер ғүмер шикелле ошо минутта. Аҡ донъяның аҡлығында, саҡлыҡтарына. Аҡлыҡҡа тиң, сафлыҡҡа тиң, шатлыҡтарына. Үлмәккә ҡабынғандыр ул бөгөнгө утта. Миңә мәңгелек шикелле ошо минутта. Һин миңә яңы йыл кеүек, һин
Береге бен yılından yıl kavuşkanda Dilek menen dilek gelip kavuşkanda Yollarda yoldaş bulunlar Yenip dargına Yürekte bakın bähitli kavuşlarına Ötten ömer ödeklerdi Günlerim gelir Qavatlanmadan dar gelip qavatlanmadan Qavatlanmadan dar gelip qavatlanmadan Qavatlanma günler gelip qavatlanmadan İnniga yanı yıl köve İnniga yanı yer köve İnniga qavatlanma mehun Ömerlik mehun İnniga yanı yıl köve İnniga yanı yer köve İnniga qavatlanma mehun Ömerlik mehun Ömerlik mehun Hürmetli dostlar, sizden hatlar boyunca әзерленген музыкаль программабызды tamamlayбыды. Күктәрегез көндә аят торһын, күңелләрегездә һәр сак кояш балкыһын. Гомердәрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булһын. Байрам табындарыгыз күңелле үтһен. Яңа елда теләгән барлык изге теләкләрегездә тормышка ашһын дигән теләктә хушлашабыз. Киләһе очрашуларга тиклем сау булыгыз.